Jadi itu coba hitung ya. Alasan ketiga tadi bisa dihitung. Saya tuh punya pengalaman gitu. Saya punya saudara, punya keluarga, orang kaya, punya anak angkat. Itu ya kebaikannya ya terkonsentrasi ya itu tadi tergerus hanya untuk satu dua orang. Ya taruh saja tadi. Kalau orang punya uang 20 juta biasa diamalkan, mestinya bisa dikasihkan pondok atau fakir miskin bisa orang 20 30. Gara-gara anak angkat mungkin seleranya selera yang fuduli, yang enggak prinsip, yang sekunder misalnya untuk beli apa? Sepeda motor. Lah ngono anak yang bowling kok rugen anak angkate. Sepeda motor di aksesoris. Aksesoris sepeda motor larang pisan. Sepeda larang ngegenge ning mall. Ngentekno donya tenan. Nah itu kenapa? Menurut saya kalau mau baik-baik saja. Terus saya teruskan. Tapi teori saya ini ya tidak selamanya benar karena itu tadi yang dibatalkan hanya nasabnya saja itu yang pasti benar. Tapi Rasulullah itu ya unik. Ini cerita sisi Rasulullah. Rasulullah itu dia putu jenis Hasan Husain. Hasan itu ganteng. Enggak ada orang mirip Nabi kayak Hasan. Hasan bin Ali. Dia putrane Sayyidah Fatimah sing sugeng kan namung Hasan kalian apa? Husain. Sebetulnya punya adik namanya Muhassin tapi meninggal. Hasan itu ganteng kan. Ganteng, putih, ganteng putune Kanjeng Nabi. Terus Usamah iku sampean Rabi Zaid iku rabi untuk Ummu Aiman. Nggih Zaid itu rabi untuk sinten Ummu. Pakai Usamah Zaid bin Harisa. Terus gak ada anak namanya Usamah. Zaid itu dia anak jenis Usamah itu wireng. Njen turunane wong ireng. Niku Kanjeng Nabi sowan ngepol. Mergo anake anak angkate. Putu saka anak angkat. Dipangku mbek Kanjeng Nabi. Sampai sahabat itu cara sahabat itu wong Jawa nak ngenyek Nabi cah mangku gula kopi perkarane sitok putih. Sitok napa? Lah niku nak Usama umbelen. Meler itu, umbel ngerti umbel sampean. Cara kene apa? Umbel. Niku Sayyidah Aisyah kon nyisi ora gelem. Wis ora anake wireng. Umbelan deh. Sayyidah Aisyah kon nyisi ku. Mboten purun. Jijik cara Jawa. Sayyidah Aisyah kuwi ya anak wong sugih, perawan. Bojone Kanjeng Nabi kon nyisi cah ireng. Gak gelem. Niku di sisi Kanjeng Nabi dhewe. Sampai Aisyah iku iri, tangan kowe man kena umbele Usamah malah tangannya Kanjeng Nabi akhirnya. Jadi artinya gini, jangan kira Nabi itu melarang anak angkat itu terus tidak sayang ya sayang, tapi jangan menggantikan nasab, jangan menggantikan nasab. Malah disebut Quran ud'uuhum li abaihim wa aqsatu indallah. Fa illam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Ini diatur. Nah, sekarang orang bangga ngambil anak angkat macam-macam. Nah, kita sebagai ulama harus ngomong ini duduk perkaranya karena orang itu punya nasab. Ya, nanti terjadi ikhtilatil apa? Ansab. Nasab itu 7 ya. Terus kedua ditambah nasab karena mertua. Tak tuduh hukumnya ya. Kalau nasab karena mertua itu dua sisi. Haramnya mertua itu bimujarrodil akdi. Jadi misalnya saya nikah dengan istri saya. Sekali saya muni qabil tu nikah wa taswijah bil mahril mazkur, itu otomatis saya sudah boleh salaman sama mertua saya. Sudah jadi mahram. Mahram bil musyawarah. Namanya mahram bil musyawarah. Tapi kalau saya rabi ibunya, misalnya Ruhin ana rondo. Kayak kasusnya kancane bapak nanti konco. Ini kisah nyata. Konco guru dan PNS. Gawe kemenak, pegawai depan. Dekne iku wis tuwa, maksudnya ya ora tuwa banget ya, pokoke duda. Karena dia sugih ning desa PNS wak sugih, ngelamar cah wedok. Sing baturi bapak. Ngelamar cah wedok, ya namanya ngelamar cah wedok sing methuki ibuke iku rondo. Bareng ro ibuke luwih ayu. Diwethuki, terus spontan muni ngene. Bapak saja kaget, yang nemani kaget. Mugi kalian jenengan terus pundi, Bu? Betul sampai anak itu dengan ibu yo edan gelem ibu gelem. Ibu gelem padahal posisi rono apa ngelamar anake. Ibu gelem dari bapak ngedan. Bareng metu takoki bapak, "Lho kowe kok piye sini-sini wong ngelamar anake kok entuk ibu?" Wong iku kan kancane bapak, "Ayo ibu." Bareng wis kasil untuk ibuke terus dipertimbangkan jare sampean kan
rondo anakmu ku perawan, payune gampang, penting ibuke mlaku sik terus rabi. Rabi sama ibunya. Lah itu kalau menurut agama, wis dirabil lah, wis akad. Itu ada kemungkinan dekne iso rabi anake. Nak urung dijima. Paham nggih? Nak urung napa dijima. Jadi kalau ibunya sudah dijima, dikumpuli, berarti otomatis anaknya jadi mahram. Makanya disebut waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihin fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Jadi artinya itu haramnya anak tiri itu nunggu ibuke dikumpuli. Jadi ra iso ngrasakno wong loro tetep. Tapi ya ono sing wong take. Gus nak diambung tok terus dipegat krabi anake. Tapi boke ora gelem. Geneman kok ngono. Tapi pokoke syaraté haram iku ngenteni dijima anak ibuke mbek anake. Tapi nak anake mbok rabi sekedar akad mboke wis haram. Tapi jare kancaku lho, pangeran wis pinter, Gus. Angger akad ambek cawe wedok kan otomatis mboke haram. Lah Mas yo dihalal ya ora gelem wis tuwek, Gus. Wah. Jare pangeran wis pinter, pangeran ora pinter mbahmu ngono. Lah iya bangkune to Mus misale wis rabi mbek bojomu kok seneng mboke kemungkinane kan kecil mergo wis tuwa kan? Ya kelainan barang Mas itu. Ndak ben sampean roh hukum nasab. Berarti nasab berapa tadi? 7 ditambah 2 ditambah keluarganya istri. Terus ditambah ketiga yaitu rodho. Makanya Quran nyebut hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Terus wa ummahatukumul lati arda'nakum. Terus wa akhwatukum minar rodho'ah. Lah nasab sebanyak ini tuh akan hancur lebur ketika adopsi itu tidak menyebut nasab karena akan kacau balau. Kacau balaunya adalah orang pakai nasab bapak adopsi kemudian tidak diketahui bisa saja suatu saat rabi ponakane pacaran mbek adike wong sekarang donya napa global. Lane rata-rata diberi sanksi pangeran. Wong sing mek anak angkat itu rata-rata dikai sanksi pangeran karena Allah duwe sunnah orang yang menyalahi aturannya pasti di dunia pun ada sanksinya. Bukan hanya nanti di akhirat, di dunia pun ada sanksinya. Makanya kalau suwun ape sayang sangai kayak Kanjeng Nabi setelah dibatalkan Allah ya tetap sayang mbek Usama. Saking sayangnya nganti Nabi nyisi umbel itu Usama sampai Hasan itu nak jejer Usama sampai sahabat gejolkane gula napa kopi. Kudu angger Nabi angger jamaah digendong. Hasan sinten Hasan mbek Usama itu napa digendong sampai gelare Usama hibbu Rasulillah. Usama wong sing banget disenengi Kanjeng Nabi. Jadi gelare Usama teng sahabat Usama hibbu Rasulillah. Kulo ada banyak buku tentang Usama. Ben sampean ngerti, jadi ya ini fatwa, ya ini fatwa. Jadi aturan hukumnya gitu. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda wa. Wong diundang sesuai jenenge bapak. Paham ya? Jadi wong kudu bangga mbek bapake iku kudu bangga. Cek ndek, cek kriting, cek ranti dhuwit, wong kudu tetep nyebut jenenge napa? Bapake. Ya supaya tadi tidak terjadi ikhtilatul apa? Ansab. Makanya kalau suwun yang ngaji saya di sini, minimal sampean tuh apal 7 orang yang haram kawin. Ya itu jenenge mahram, orang yang enggak boleh dinikah. Lah orang yang enggak boleh dinikah ini oleh ahli fikih disebut mahram. Ciri utamanya mahram itu kalau megang enggak batalkan wudu. Jadi kowe demek ponakan ora batal, demek sinten tadi? Bulik bude ndak batal. Jadi nek ape salat salim mbek bulik bude ndak harus wudu lagi karena mahram. Lah yang boleh dikawin itu orang lain. Jadi disebut ajnabiyah. Mergo wong ngger oleh dikawin iku jenenge orang lain disebut napa? Ajnabiyah. Jadi saya dengan istri saya bojoku jenenge ajnabiyah. Berhubung ajnabiyah anak nyekel bojoku ya batal wong gak mahram. Tapi wong Indonesia iku lucu, anggere bojo jare wis keluarga berarti mahram. Bojoku ora mahram, nak mahram ora oleh dikeloni, paham nggih? Lho gitu. Nganti oleh dirabi perkarane wong liya ajnabiyah. Mulane oleh yen ke duwe akeh bojo ora roh ya oleh wong liya wae paham ngono. Tapi nafkahi wong mbok keloni ngono. Dadi tetep lha itu agama. Tapi wong saiki salah kaprah, bojo sak dhuwure anak. Lan yen bapak nak ngajari kula ngono.
Kowe kudu luwih sang anak timbang bojo. Bojo misale mbok pegat ya wong liya, mbok tinggal mati ya wong liya. Lah anak-anak ora kena mbok pegat. Akhirnya ajaran ini kula terusno, tapi anak buahku udah ora siap. Nak bojo kula siap bendina tak didik ngono. Ki aja gemen nentang hukume Allah mbek Rasul, dosa kowe. Ngene ngger tukaran mbek anak kula siap-siap kalah dene. Paling tekandakno bapak yo bela anake. Ya misalnya aku bela, coba ajaran saya itu pasti benar. Misalnya aku bela anakku, rugimu apa iku ya anakmu. Kowe kok aja egois. Nak lho coba ruginya apa seorang ibu? Misalnya saya bela anak saya. Terus bojoku, nak anake dibela aku ora dibela. Memangnya anak saya anake sapa? Kan anaknya dia juga, kowe nak mikir sing waras tuh. Jadi ajaran saya itu kan normal, ya salahnya di mana coba? Ibu boleh kalau ngalami kejadian, misalnya saat cilik nak adus jodeng kecemplung sabun, sabun kecemplung jodeng, bojo ngamuk. Ya tak bela, ya kecemplung sabun malah jeding wangi. Biasa ya udah. Sekutu dikuras ini aku sing nguras nak pancen iki ngono. Jelas ora salah ya meneh. Ya tak usah jelas ora salah. Salah iku ya nyolong, niku salah. Nah wis ngono niku ora salah. Mecahno piring ora salah, pancen piring jajal kok wesi agak pecah. Wis pokoke tak terangno. Dadi piring ceblok pecah itu normal. Teori manapun mengatakan nak beling ceblok itu pecah. Aneh ning ndi? Ya kan tidak ada yang aneh. Ya biasa ya lah piring ceblok. Coba kalau istri kamu itu udah egois, itu nggak perlu memperbandingkan kok bela anake ora bela bojone. Lha iku anake sapa? Goblok. Lah kalau sama-sama sepakat bela anak berarti kan sepakat ibu ya ora ngamuk mergo iku anake, bapak ya ora ngamuk iku anake, kan anak untuk limpahan kasih sayang kan. Coba kamu pakai teori sebaliknya, bojo ya mahram. Bela bojo. Akhirnya anake direbut wong loro kan. Bapake bela bojone nganyakno anake. Lha itu ajaran apa coba? Wong tua loro ngrebut cah cilik. Kowe ora sadar tenan tak elengno ngene iki. Ngelingno sampean kudu jelimet, nek terangno jelimet ya ora paham. Wes ya mulai sesuk ya pokoke bojo mbek anak iku mbela apa? Mbela apa? Anak. Kok anak ora kena dipegat, kayak kecewa kaya apa ora kena dipegat. Bojo iku ora mahram. Mungkin nak sing bojo elek ya mungkin bojo abadi ya kan wis matilah ra payu rabi. Lah bojone ayu. Ayo. Kayak mantane Ruhin serabi meneh wong ayu wae misal. Ayo. Kok so mahram piye? Sampeyan swarga bareng sapa wae kan. Karo. Misale ana wong saleh mati, bojone dirabi wong, ora pati saleh. Swargane melok sapa jajal? Misale terus ora pegatan lho kan sing mati. Sing lanang bu swarga. Sing bojo kedua ora pati saleh, mlebu neraka. Sing wedok melok ndi? Jare sing lanang sing saleh Gusti niku bojo kula. Wong pas kula mati derek kula pegat. Tapi jare pangeran masalahnya bojomu rabi meneh. Berarti dia wis kecewa mbek kowe. Barno tak wis. Lah wong wedok iku misale sing lanang kok mati meneh, sing wedok kan iso rabi meneh. Lah terus bojone sapa? Nak karuan pegatan kan berarti dianggap lain dengan kesadaran suami, sing tinggal mati misal. Nah itu menunjukkan nasabnya bojo iku gak permanen, disebut ajnabiyah. Halale dikumpuli mergo dinikah. Tapi statusnya tetap ajnabiyah. Makanya Imam Syafi'i berpendapat megang istri itu batal karena statusnya ajnabiyah. Tapi ada ulama lain yang mengatakan megang istri itu udah batal. Tapi alasannya karena yang batalkan hanya jima, itu madzhab Maliki. Itu udah hanya istri, megang orang lain pun enggak ditutuki wong liya yo ora batal. Tapi haram karena orang lain. Paham nggih? Kok terus kowe ora batal terus wong liya mbok cekel nggih mboten. Maksudnya ora batal tapi haram. Makanya kalau orang haji itu disuruh intikal madzhab. Karena kalau orang haji pas tawaf kan pasti megang perempuan lain kan? Ya mesti kepegang kan? Itu disuruh nopo intikal madzhab. Tapi tetap haram kalau sengaja. Dijelas nggih, itu disebut faja'alahu nasabau.
Musoharo itu keluarga besan. Nah makanya kawin itu disunatno wong liya iku sing adoh. Misalnya misanan itu dianggap masih makruh, khilaful aula. Yang baik itu ya wong adoh. Lah wong adoh pentingnya nanti ada komunitas yang kuat. Ini ku riyen sing masyhur nggih Rasulullah nu nikahi Juwairiyah. Juwairiyah niku imro'atun min Banil Mustalik. Setelah Nabi nikahi Juwairiyah ku sak kawasan Banil Mustalik yang dulu musuhi Nabi langsung seneng Nabi. Perkarane besan, gak pantas tukaran mbek napa? Besan. Makanya orang-orang Banil Mustalik terus memaklumatkan asharu Rasulillah. Jadi banyak sahabat yang ditawan orang Banil Mustalik. Juga sebaliknya orang sahabat menawan orang-orang Banil Mustalik zaman perang. Tapi ketika Nabi menikahi Juwairiyah langsung sama-sama ngelepas tawanan. Gak pantas besane Nabi ditawan. Kan ora lucu toh. Pak dene bojone Nabi ditawan. IP-ne akhirnya dicolno asharu napa? Rasulillah. Abu Sufyan itu musuh besar Kanjeng Nabi, sak urip-uripe musuhi. Anake Abu Sufyan iku mukminah, melok hijrah teng Habasyah. Lha teng Habasyah bojone kabundut. Bojone kabundut mbek raja Habasyi dinikahno Nabi. Waline wali hakim zaman. Abu Sufyan krungu. Nabi ku wis posisi mantune. Ya akhirnya Abu Sufyan taslim. Ashar ku wis besanan. Nggih pun. Besan niku mandi, wis mandi men. Teng daerah kula nu tiyang sebagian kiai ora cocok mbek Muhammadiyah. Niku cocoke ora krana adu visi. Anake dekne kuliah ora bentuk cah Muhammadiyah, damai men. Wes pokoke kena besan wis bar, ceritane napa bar men. Wong keluarga napa? Besan. Riyen wonten Kiai Jawa Timur malah besanan mbek Umar Irama kelas. Besanan mbek sinten? Umar Irama ketakoki kiai-kiai. Ndandut tesih halal apa haram iki? Hus meneng ae. Besanan mbek sinten? Umar Irama. Tenan niku mboten jaren. Tesih haram to dangdutan. Hus perkarane ashar menapa? Ashar. Itu disebut faja'alahu nasabau wasir. Mulane besanan itu penting. Nggih pentingnya wow menjadi komunitas. Mulane besanan nek iso beda desa, beda keluarga.